Дьэ эрэ чемпионат үһүс күнүгэр биһигиттэн 92 киилэҕэ икки бөҕөспүт кыттар. Бу билигин туста сылдьар күөх муннуктан хамаанда капитана Ньургун Сергин бастакы эргииргэ утарсааччытын икки нуул ахсаанынан кыайбыта Чечня бөҕөһүн. Онтон бу ыйааһыҥҥа иккис бөҕөспүт республика быйылгы чемпиона Никита Сафронов Пшеничников диэн Кемерово бөҕөһүгэр хотторон кэбистэ. Онон бүгүҥҥү күннээххэ эр дьоҥҥо бу бүтэһик киһибит Ньургун Сергин туста сылдьар. Туһааннаан эттэххэ, бүгүн эр дьоҥҥо икки ыйааһын, 86 уонна 92. 86 киилэҕэ биһиги кыттааччыбыт суох. Ону тэҥэ бу чемпионат үһүс күнүгэр бэҕэһээ саҕаламмыт ыйааһыннар финаллара буолуохтара. Ол финалларга дьахталлар тустууларыгар биһигиттэн Россия чемпионатын, Россия спартакиадатын, Иван Ярыгин аатынан турнир призердара Севиль Назарова үһүс бириистээх миэстэ иһин тустуоҕа 57 киилэҕэ. Дьэ, бары болҕомтобутун бу хапсыһыыга уурабыт. Гаджи Алиев диэн сэрэйдэххэ дагестанец Ханты-Мансийскай автономнай уокуруктан кыттар. Биһиги бэйэбит уолбутугар эрэнэбит. Ити Ньургуҥҥа көҕө оһохтук тустар диэн сэрэтии биэрдилэр тылынан. 30 сөкүүндэ иһигэр кининнэ баал ылбатаҕына, кыһыл триколаах бөҕөс биир очкону сурунар. Очко ылбатыбыт, ол аата Гаджиалиев биир очколанна. Дьэ эрэ Ньургун, кытаат эрэ Россия чемпионатыгар бу иннинээҕи видеоларга кэпсээбитим курдук сиидэлэнэн-сиидэлэнэн, сүүмэрдэнэн хас эмэ түһүмэҕи ааһан күүстээхтэр кэлэн кытталлар. Ыйааһын аайы сүүрбэлии, отуччалыы бөҕөс. Олору бэйэлэрин тустар таһымнарынан араартыахха сөп. Олор быыстарыгар олус күүстээхтэр бааллар, орто күүстээхтэр бааллар уонна эдэрдэр бааллар. Холобура, билигин бу көрөр хапсыһыыбытыгар Сергин уонна Гаджиалиев мин санаабар орто күүстээхтэр ахсааннарыгар киирэллэр. Иккиэн биир таһымнаах тустууктар диэххэ сөп. Инники тустууларынан уонна көрдөрүүтүнэн арыый Сергин инники сылдьар буолуохтаах. Кини билэргит курдук бүтүн Россиятааҕы турнирдарга Иван Ярыгин аатынан турнирга ситиһиилээхтик тустан мэтээллэрдээх. Уопуттаах тустуук кини бу кэнники сылларга Хотугу Осетия Алания тустууга кыһатыгар онно спарринг партнердарга сылдьан сүрүннээн онно бэлэмнэнэр. Быйылгы чемпионакка эмиэ кини үгэһинэн Владикавказ куоракка эрчиллиини барбыта. Онон дьэ эрчиллии түмүгэ хайдаҕын бу күрэхтэһии көрдөрүөхтээх. Дьэ аны сэрэтии кыһыл муннуктан тустар тустуукка бэрилиннэ, тылынан сэрэтии. Аҕыс, алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир. Ахсаан биир бииргэ уолла уонна Ньургун Сергин инники таҕыста быраабыла быһыытынан. Баалы кэнники ылбытынан. Дьэ эрэ эрэх-турах сананыахха, толкуйдаан Толкуйдаан тустуохха Көрөөччүлэр үһүс күҥҥэ бу син элбэхтэр. Бүгүн программа быһыытынан Дьокуускай бириэмэтинэн түүн биир чааска чемпионаты үөрүүлээхтик аһыы буолар. Онтон түүн икки чаастан бэҕэһээ саҕалаабыт ыйааһыннар финаллара буолуохтара. Билэргэ курдук финалларга 61 уонна 74 киилэлээхтэр тусталлар. 61 киилэлээҕэ икки Дагестан бастыҥ бөҕөстөрө таҕыстылар. Абасгаджи Магомедов уонна Муслим Мехтиханов. Оттон 74 киилэҕэ Кабардино-Балкария бөҕөһө Тимур Бижоев осетин Чермен Валиевтын тустуоҕа. Дьэ, ити икки хапсыһыыга киһи чопчу бу киһи кыайыа диэн сатаан эппэт, кытаанах хапсыһыылар буолуохтаахтар. Дьэ эрэ уолаттар систэтилэр, оо, хайдах хайдах сыаналыылларый, ол кыһылга баар биэрдилэр. Уу, ити сыыһа-халты хамсаннарыы. Икки бииргэ хотторон иһэбит сүүрбэччэ сөкүүндэ хаалла. Турумуохха, турумуохха, туох баарынан хамсаныахха. Хаатар көбүөр таһыгар тан анньан Ньургун ыксаата ыксаата көбүөр таһыгар хаатар. Бу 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 эргийэ ой дьэ хамсаныы. Хуу аада кыһыытын. Ой ити көбүөр таһыгар бэйэтэ ордук хамсанан кэбиһэн кэнники баалын биэрдэ дии саныыбын мин. Оттон көрбүт дьоннор бэйэҕит сыаналаан хобдох хотторуу диибин мин маны. Кыайар киһитигэр Хотторуу.